Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнү үксэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, сайыны көрсөр үтүө мааны күммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Ыраас санаалар ырыа буоллуннар, кэрэ санаалар кэпсээн буоллуннар, үтүө санаалар үөрүү буоллуннар диэн туран, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Уонна эһигини кытта субу чаастан бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Скаллон Семенов бүгүн ыам ыйын 22 күнэ, неделя күнэ аан күн уонна бүгүн Ньукуолун буолар. Бу сырдык бырааһынньыгынан бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Бу үүммүт чээл бараан күөххэ үктэнэр кэрэ кэммит барахсан бука барыбытыгар үчүгэйин, кэрэтин эрэ биэрдин диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Оннук бу саха аймахха саамай күүтүүлээх, үөрүүлээх күн буолар. Бүгүн биһиги чээл күөххэ үктэнэбит, ыраас, сал, ыраас сибиэһэй салгыннаах күн чаҕылыччы тыгар кэмигэр биһиги бу күнү уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон Ньукуолун күн ардахтаах, самыырдаах буоллаҕына өҥ быйаҥ сайын буолар диэччилэр. Онтон биһиги түннүк нөҥүө көрөр буоллахпытына Дьокуускай куорат былытынан туолан турар. Баҕар бүгүн самыырдаах, ардахтаах буолуон сөп. Дьэ уоннаттан урут-уруккаттан инник билгэлээһин баар. Онтон Сахабыт сиригэр халлаан туруга хайдаҕый билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 1-3 градус тымныы этэ, күнүһүн 7-9 градус сылаас буолуоҕа. Илинигэр улуустарга 1 градус тымныы 4 градус сылаас, күнүһүн 6-10 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 3-5 күнүһүн 8-11 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1 градус тымныы сорох сиринэн нуул, күнүһүн 10-11 градус сылаас. Өлүөнэ ылын тардыытынан 4 градус тымныы, 5-7 градус сылаас, арҕаа улуустарга 0-2 градус сылаас, күнүһүн 11-13 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар 5 градус сылаас, 7 градус тымныы, Онто күнүһүн сорох сиринэн 4 градус тымныы, сорох сиринэн 9 градус сылаас. Дьааҥыга 8-10 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы, сорох сиринэн 1 градус сылаас. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 3-11 градус тымныы, күнүһүн 6-8 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 7-9 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу чааска хассыардааҥы сахалыы сайаҕас тынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуох. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сиригэр былыты ытан ардаҕы түһэрэр Як төрдөн сөмөлүөт кэллэ. Президент Владимир Путин тус дьаһалынан Росгидромет киин анал көтөр аала икки сылын ойуур баһаарын бохсууга көмөлөһөр. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл сайын республикаҕа уоту умуруорууга икки көтөр аалы туһаныахтара. Ол курдук бэс ыйын саҥата Полярные авиалинии компания тыыласпыт, ардаҕы түһэрэр анал сөмөлүөтүн кэтэһэллэр. Бу көтөр аал кэллэҕинэ ойуур баһаарын умулларарга эрэ буолбакка, Курааннаабыт улуустарга былыты ыттаран ардаҕы түһэттэриэхтэрэ. Оччотугар тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар биллэ көмөлөөх буолуо диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Саха сирин служба спасенията заказчигынан буолан, бу сөмөлүөт бу бу бүгүҥҥүттэн Саха сирин территориятыгар үлээн киирэн барыаҕа. Бу сөмөлүөт устуруга буллаана бу тыа баһаардарын ландшафтный баһаардарын, тыа баһаардарын охсуһууга уонна превентивно девикалык превентивно для снижения класса пожароопасности диэн бу үлэ барыаҕа. Максим Кирович Амосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэххэ туттарсыы бэс ыйын хүрбэ күнүттэн саҕаланыа. Кэлэр үөрэх дьылыгар уопсай 4400-тэн тахса бюджет миэстэтин тыырдылар. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар туспа миэстэ көрүллүө. Ону таһынан үрдүк үөрэх кыһатыгар бакалавр уонна специалитет программатынан 15 саҥа хайысханы арыйыахтара. Сыллата медицина институтугар уонна математика, информатика институтугар киириэн баҕалаах үгүс. Бу сайын икки аҥар тыһыынча эдэр киһи тутар этэрээккэ киирэн көхтөөхтүк үлэлиэҕэ. Эдэр дьон араас хайысхаҕа, ол иһигэр тутууга барыаҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар көмөлөһүөҕэ, оҕо лааҕырдарыгар баһаатайдыаҕа, өссө поезка дьону атаарааччынан үлэлиэҕэ. Маны таһынан Камчаткаҕа балык собуоттарыгар барыахха сөп. Билигин устудьуоннар тутар этэрээттэргэ суруйтараллар, маныха уолаттары тутуу үлэтигэр ыҥыраллар. Даҕатан эттэххэ, устудьуоннар сайыҥҥы үлэҕэ ортотунан отуттан 105 тыһыынчаҕа тиийэ хамнастаналлар. Устудьуоннар этэрээттэригэр проводниктар диэн баар буоллар кинилэр буллаҕына биһиэхэ пассажирскай вагоннарга проводник быһыытынан үлэлии барыахтаахтар. Эмиэ үөрэхтэрин ааһа дьаллар бастакы холонуулара буолан долгуйаллар аҕай. Онно тэҥҥэ үлэлии барыахтара диэмит биһи эрэнэ кэтэһэ сылдьабыт. Онон таһынан биһиэхэ бу былырыыҥҥыттан саҥа эмиэ үлэлээн саҕалаабыт трудовые отряды подростков диэн бар. Ол холобура биһиги 14 саастартан 17 дылы дворовой вожатый быһыытынан үлэҕэ үлэлии барыахтаахтар. Эһиил Дьокуускайга ыытыллыахтаах Азия оҕолоро оонньуу талисманын талар куоластааһын саҕаланна. Уопсайа 60 үлэ киирбититтэн дьүүллүүр сүбэ биэс бастыҥы талан куоластааһыҥҥа таһаарда. Ол иһигэр Бизон, Моҕотой, Сэлии оҕото, Алдан уонна Лена диэн ааттаах оҕолор итиэннэ киис талисмантан биири талан ылыахтара. Куоластааһын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ВКонтакте платформаҕа ыытыллыа. Улуу тренер Дмитрий Коркин туһунан уус-уран киинэни устуохтара. Бу күннэргэ оруоллары толоруохтаах дьон аата билиннэ. Бу киинэни Михаил Лукашевскай режиссердаан устуо, Дмитрий Коркин оруолун республика түлэх артыыһа Иннокентий Луковцев оонньуо, оттон Павел Пинигины Гаврил Минкеров, Роман Дмитриевы Семен Лукин уонна Александр Иванов оруолун Дьулусхан Андросов толоруо. Маны сэргэ уһуллуохтаах киинэ ис хоһоонун бигэргэттилэр. Сценарийы суруйууга биллиилээх тренер огдообото Александра Коркина, Олимпиада чемпиона Павел Пинигин уонна Олимпиада призера Александр Иванов көмөлөстүлэр. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ эһиги күүтэр кэтэһэр рубрикаҕыт Сулустар кэпсээннэрэ. Хой, хас хардыгын барытын ситиһии арыаллыаҕа, доҕордоһуу сыһыаны алдьаппат туһуттан табаарыһын кистэлэҥин дьоҥҥо кэпсии сылдьыма. Оҕус, бииргэ үлэлиир дьоҥҥор баһыйтарыма, уустук түгэннэргэ эрэнэр дьоҥҥуттан сүбэтэ-амата ыл, атыттар санааларын истэ үөрэн. Игирэлэр, үлэҕэр ааккын-суолгун алдьатыаххын баҕарбат буоллаххына, бэйэҕэр ирдэбиллээх буол, сүүйүүлээх оонньууга кыттыбатыҥ ордук, сэрэнэн сырыт. Араак, оҕо сааскар сатаан төннүбэккин, ол эрээри ахтан-санаан ааһарга бэртээхэй кэм. Тугу да ылсыма, көҕүлээмэ, тылгын-өскүн көрүнэ сырыт диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай, араас дьыаланы эрэллээхтик ылыс, бүгүн барыта табыллар кыахтаах, санааҥ түһэр кэмигэр сөбүлүүр ырыаҕын иһит. Кыыс, таптыыр киһигэр элбэх бириэмэни анаа, үп-харчы эргиирин атын күҥҥэ көһөр. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаны харыстаа. Ыйааһын, ханна да ыксаама, барытыгар холкутук сыһыаннас, үлэҕэ-үөрэххэ олус элбэх бириэмэни аныыгын. Иллэҥ кэмҥэр доҕотторгун кытта дьаарбай. Скорпион, ылсыбыккын барытын тиһэҕэр тиэрдэ сатаа, бэйэҕэр эрэлиҥ, чугас дьонуҥ сүбэтэ-амата күүс-көмө буолуоҕа. Саҥа идэҕэ, сонун эйгэҕэ үктэнэргэ сөптөөх күн үүннэ. Охчут, мөккүөртэн этиһиттэн куотунуоҥ суоҕа, сарсыардатын суолталаах быһаарыныылары ылымматыҥ ордук, киэһэ инникини былаанныырга уонна дьыалабыай кэпсэтиилэргэ барсыаҕа. Чубуку, үөрүүгүттэн хараҕыҥ уута субуруйуо, дьон эйигиттэн аһара элбэҕи күүтэрин өйдүөҥ, атын дьон кыһалҕаларыгар кыттыһыма. Күрүлгэн, саҥа дьыалаҕа холонон көр, баҕар бэйэҕин булуоҥ. Чугас дьонуҥ эйигиттэн истиҥ тыллары истибэтэхтэрэ ырааппыт, туох эмэ сатамматаҕына чугастык ылыныма. Балыктар, күүскүн-уоххун мээнэҕэ барыыгын, ону билигин да өйдөөбөккүн. Бүгүн куһаҕан санаалаах дьон угаайытыгар киирэн биэриэххин сөп, сэрэхтээх буол. Киэһэни дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар. Дьокуускай куораппыт көхтөөх ыччата иллэҥ кэмин тэбэнэттээх үҥкүү эйгэтигэр атаарар. Оҕолор холку хамсаныыларын көрө-көрө киһи эрэ үҥкүүлүөх курдук. Онтон эһиги иллэҥ кэмгитин хайдах атаараҕытый? Амма улууһун бастакы кулубата Афанасий Петрович Рязанскай төрөөбүтэ 105 сылын көрсө бу күннэргэ Санкт-Петербург куоракка Амма улууһун дэлэгээссийэтэ тэрээһиннэри ыытта. Арктика уонна Антарктика судаарыстыбаннай түмэлигэр Николай Рязанскай хартыыналарын быыстапката турда. Соҕуруу Флорида университетын бырапыассара Джозеф Детури уу анныгар саамай уһуннук олорбут киһи буолла. Ол курдук кини 9 миэтэрэ дириҥнээх Ки Ларго диэн лагунаҕа оҥоһуллубут капсула иһигэр 74 күн олордо уонна бу көрдөрүүнү 100 күҥҥэ тиэрдэр соруктаах. Маннык тургутуу сүрүн сыалынан киһи уу анныгар төһө өр олоруон сөбүн ааттыыр. Бельгияҕа саҥа сонун ыйаах таҕыста. Өскөтүн дьахтар аймах хобулуктаах велосипединэн айаннаан үлэтигэр бардаҕына киниэхэ күҥҥэ долларынан аахтахха, сүрбэ сэттэ цент төлүүллэр. Ол аата биһиги харчыбытынан сүрбэ биир солкуобайга тэҥнэһэр. Бу сонун эмиэ байҕал анараа кытылыттан кэлэн үгүс дьону долгуппута. Америка биир оскуолатын оптуобуһун суоппара наһаа итииттэн сылтаан өйүн сүтэрэн кэбиһэн бэйэтин уонна үгүс олорсо сылдьар оҕолор олохторугар кутталы үөскэппитэ. Кыл мүччү 13 саастаах Диллан Ривз диэн хорсун уолан көрө охсон, сүүрэн кэлээтин туормаһы атаҕынан баттаабыт уонна аварийнай уоту холбообут. Аан дойду сураныылыстара бу буолбут түбэлтэҕэ улахан болҕомтону уурбуттара уонна уолан тоҕо бириэмэтигэр көрө охсон аймаммакка хорсун быһыыны оҥорон үгүс дьону быыһаабытын субу курдук быһаараллар. Ол күн оптуобуска олорор оҕолор бары түлүпүөннэрин хасыһа олорбуттар. Арай Диллан эрэ түлүпүөнэ суох олорбут. Өскөтүн кини эмиэ түлүпүөнүн хаһа олорон болҕомтотун уурбатаҕа буоллар, улахан иэдээн тахсыа эбит. Бу түбэлтэ кырдьык киһини толкуйдатар. Тэтик сонуннартан биһиги үгүһү билэбит, кэрэхсиибит. Онтон бүгүн санатабын ыам ыйын сүрбэккис күнэ Ньукуолун сайыны көрсөр күммүт буолар. Итиэннэ бүгүн сайылык күнэ буолар бу күүтүүлээх, кэтэһиилээх саха аймахха саамай бу дуоһуйууну ылар кэммит. Оннуттан бу күн баҕа санаа туоларыгар аар айылҕабытыттан, аар айыларбытыттан көрдөһөр күммүт. Онон саха аймахха ураты күүтүүлээх күн буолбутунан, чээл күөххэ үктэммиппитинэн бука барыбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ньукуолун күн саха аймах, саха ыала алаадьынан, бу курдук куһунан, саламаатынан уонна уохтаах кымыһынан көрсөөччү, онон сандалыгытын эһиги эмиэ маннык киэргэтиэххитин сөп. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги эппитин хааммытын уһугунараммыт хамсаныылары эрчиллиилэри оҥоруохпут. Биһиэхэ Рут Ква көмө тирэх буолууга. Ол курдук кинини биһиги устудьубутугар көрсөбүт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө хастардынан Рут, дьэ бүгүн көрөөччүлэргэ хайдах хамсаныылары көрдөрөҕүн? Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Николун күнүнэн үүммүтүн эһигин эҕэрдэлиибин. Айылҕабыт уһугунна, тыынан тыыннаах барыта кэллэ. Эһигини ону кытары бииргэ хамсаныахтааххыт, бииргэ уһуктуохтааххыт. Бүгүн бары кус миинэ эргип боло, алаадьы хиргип боло, ол иһин бу кэлбит энергиятын барын бараан иһин эһиэхэ киирэн тохтоон хаалыах уохтаах. Хаһан баара маннык обмен бара туруохтаах. Эһи ыллыгыт, эһи биэрэн иһиэхтээх оччоҕуна барыта этиҥҥэ буолуо. Ол иһин миигин кытары билигин хатылаан, барытын үөһэттэн хаҕалыахпыт, аа-дьуок саабаккабыт хаҕалыахпыт уонна кэнники атахпытынан бүтэриэхпит. Бастаан мойтон хаҕалыыбыт. Аллара иннибитигэр, бу өттүгэр, хаҥас өттүгэр. Кыратык эргиттибит, бу гынныбыт, хараххытын химимээҥ, мэйигит эргийбэтин курдук, аа-дьуок саабаккаҕыт гынныбыт, ол кэннэ ханныбытыгар киирэбит, хаамай подвижнай. Бу гынныбыт илиибитин, онно эргитэбит. Ким эрэ ыарыылаахтык гынар буоллаҕына эрэниҥ, өйгүтүгэр хаалларыҥ, онно кыаллар буоллаҕына быһаарыахтаахтар буоллаҕа. Били биһи дьоммут хомойуох иһин туох ыалдьар буолча бэйэтэ ааһыа диэн оҥолоолор. Холобур ааспат оннук. Хаһан маара ыала хохто ааспат, ол иһин эһиги хаһан маара бэйэҕитинэн дьарыктаныахтааххыт, бэйэҕитин харыстыахтааххыт. Билин иннибитэр билибит нурдубут, тыммытын ыллыбыт, лапаахыбытын бииргэ, түөспүтүн иннин диэки, онно төттөрү хобугуннубут. Хобугуннубут, эссе бидде иннибит диэки. Бүтэйин гынныбыт. Билин либит үһээ көтөҕөбүт. Үһээ тардынабыт, күммүт диэки тардынныбыт, үһээ гынныбыт, адахпыт төбөтөр турдубут. Түстүбүт. Тыыммытын ыллыбыт. Өссө биирдэ. Илиибитин өттүкпүтэр уурабыт. Онна өттүкпүтүн хамсанабыт. Кыратык обу курдук гынныбыт, обу курдук гынныбыт. Хаһан баара бу разминкатын хасырдаай гына хатаан, тоҕо диэтэххэ уһуктарга көмөлөһөр. Биһиги үксүн үлэбит олорон буолар, ол иһин маннык круговой движениебыт эбэһээт баар буолуохтаах, биир өттүгэр барда, оба өттүгэр барыахтаахпыт. Холобур, туран үлэлээччилэр эмиэ улардыахтааххытын наада, олорор буоллаххытына туруҥ, турар буоллаххытына кыратык олорон хаалыҥ, эбиэккитигэр хаама сылдьыҥ. Ол иһин атахпытыгар билин тиийэбит. Билигин бу илиибит иннин диэки гынныбыт, тарбахпытын маннык туттубут, онно тыыммытын ыллыбыт, олордубут, үөһэ таҕыстыбыт. Тыыммытын ыллыбыт, үөһэ таҕыстыбыт. Атахпыт хаһан баара үлэлиэхтээх, атахпыт биһиги эттикпит аҥаара. Үксүн олоробут, илиибит эрэ үлэлиир. Ол иһин атахпытын хаһан баара үлэбитигэр холбуохтаахпыт. Төһө кылларынан. Аллараа түһэргитигэр бу көрүҥ тобуккутун иннин диэки иһирдьэ киллэриэ охтааххыт. Хаһан баара тас өттүгэр барыахтаах. Бу атаххыт төбөдө ханна көрөр, тобуккут онно барыахтаах. Ол иһин хобу олордубут, хобу гынныбыт. Кирдибит, таастыбыт. Төһө кылларына 10 кыллар балаҕан үчүгэй, үс подход диэн баар. Хаһан баара любой упражнениены үс подход оҥоруохха наада, онтон 15-ка дылы хатыланыахха наада. Ити боростой. Олор үөһэттэн үс, алларааттан үс, атахтан үс. Ити тоҕус уже подход буолла. Биир үчүгэй дьарык. 5 мүнүүтэ иһигэр да буоллун, күн аайы 5 мүнүүтэ да буолун хэп, күҥҥэ уһуннук тоҥоруохха хэп, төһө кылларынан, төһө кыах тиийэринэн. Ол гынан баран ол бастаан уу иһиэххэ наада хассыарда дьарыктанааччыларга бу күндү көрөөччүлэр эһиги баар буоллаххытына хассыарда бастаан уу иһэҕит, ол кэннэ хамсанан киирэн бараат. Аһыы олорон хамсаныы уохтааххыт күүскэ. Тоҕо диэтэххэ үлэлиир быччыҥҥа хаан барар, искиттэн хаан барар. Ол аата аскыт сүһүгүн киириэ хоҕон. Холобура ити хассыарда сүүрүөхтэрин баҕарар дьоннор иҥ бааллара буолуо. Кинилэр сүүрүөхтэрин иннинэ аччык истээх тахсан сүүрүөхтээхтэр дуу, эбэтэр уу иһэн баран сүүрүөхтээхтэр дуу, ону били таалбыт анньыыгын диэн куттаналлар диэн. Ити таал анньааһына сыыһа тыынааһын диэн буолар. Олор үүрүү диэн боростой баайа буота биһи өйбүтэр, ча бин баран үүрөм диэн. Үүрүү диэн туспа кытаанах ыарахан техникалаах. Ол иһин бастан туран биир стакан уу иһэҕит. Ол кэннэ наада буоллаайса стакан аҥаар иһиэххитин сөп. Ол кэннэ аа-дьуок саабакка таһырдьа тахсан үүрээччилэргэ биир туох баар. Совет диэххэ дуу. Хасырда таҕыстаххытына эһиги бастаан уулусаҕа таҕыстаххына хин тымныы хоҕус буолуохтаах. Таҕыстаххытына хылаас, хылаас баайдык таҥыннаххытына дэлби тиритэҕит. Ол кэннэ тоҥон киирэн барыаххытына. Холобур таҕыстыгыт кыратык хух диэн буолла ол хаама хөппөтөҥ тоҕо диэтэх үүрэн хаалаатаххытына эккит хааҥҥыт хамсыыр эһиги хылыйаҕыт. Ровно ровно температура элбэх наһаа күүскэ тиритэ оһоххут аадьык саабаккаҕыт. Хаһан баара разминка, үүрүү даҕаны иннигэр разминкаланыахха наада. Бу мүн көрдөрбүтүм курдук үөһэ өттүгүт таһаалыгыт эһиги эттикит барыта хамсанар. Илиигит хамсыыр, ханныгыт хамсыыр, өттүкүт, тобуккут. Беговой кроссовка бэһэт бар буолан наада. Холобур биһиэхэ кеданан үүрэллэрин хөбүлүүллэр, хаһан баар хымнаҕас буолуохтаах. Ол кутталлаах. Ол кутталлаах, тобуккутар кутталлаах, искитигэр кутталлаах, хымнаҕас стелькалаах кроссовка бар буолан наада. Аны өссө маннык ыйытыылаахпын. Холобура ити сүүрэн тиритин аайы кэллибитчи, тутатына хуунабыт дуо эбэтэр арыы хойон баран дуу? Арыы хойон хуунар ордук. Ол гына ол бириэмэлээх киһи. Ол ыксыыр баллахата киирэн хуунан баран араас барар буолар. Били урут туохпут иһин диэн куттанааччылар ол иһин Оннук оннук Ол хүүрэн иһэн уу иһэ хуохтааххыт ол уже биллэн турар. Холобур биһи боростой дьоннор диэххэ дуу биһи спортсмен буолдахпыт марафон хүүрэхпитин баҕарбаппыт ол иһин наһаа постоянно уу иһиэхтаахпыт. Чэ курдук хамсаныҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, эһитин кытары рут Махтал. Махтал Рут Хва фитнес-тренері биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаата. Онтон биһиги салгыы барабыт. Салгыы барабыт. Бүгүн күндү көрөөччүлэр Ньукуолун күнүн сэргэ өссө сайылык күнүн бэлиэтиибит. Онтон өбүгэлэрбит бу уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн күөххэ үктэнэн сайылыкка киирэр кэмнэрэ буолар. Быйыл сайылыкка барыта төрдөн биир тыһыынчаттан тахса ынах сүөһү тахсара былааннанар. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сайылыкка биир бастакынан саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин отделениетыгар көрүстүлэр. Салгыы кэлэр материалга. Дьэ бу курдук саха сүөһүтэ генопуонда хааһына тэрилтэтин Кылыс отделениета сайылыкка көһөөрү тэринэр. Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгэр баар Кылыс отделение быйыл 143 төбө саха сүөһүтүн сайылыкка таһаарда. Икки үрэҕи туораан, 35-тэн тахса километр ыраах сытар Кылыс сайылыгар тиийэллэр. Мантан 26 километры трасса устун бараллар. Онон Горнайга барыы суолга үгүс айанньыт саха ынахтара сайылыктарыгар баран иһэллэрин көрбүт буолуохтаах. Саха сүөһүтэ атын боруода сүөһүнү кытта хаана буккуллуо суохтаах. Биһиги кинини ыраастык тутан ахсаанын элбэтиэхтээхпит. Ол иһин бөһүөлэк сүөһүлэрэ тахса иликтэринэ эрдэ сайылыкка көһөллөр. Кыстык этэҥҥэ ааһан күн бүгүн саха сүөһүтэ тэрилтэҕэ барыта 1329 төбө баар. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 366 төбө, быйылгы төрүөх 239 төбө. Сайылыкка уопсайа 789 саха сүөһүтэ тахсыахтаах. Күн бүгүн икки отделение, Кылыс уонна Амма улууһун Болугур бөһүөлэгэр баар Күллэги отделение сайылыкка тахсан олорор. Онтон бу күннэргэ Нам Таастаах уонна Ньурба Акана отделениелара сайылыкка көһүөхтэрэ. Сайылыкка таххыбыт сүөһү хаһан баҕарар төлөһүйэн, элбэх продукцияны биэрэн, уонна хаамый биһиги киэн туттарбыт диэн оҕолорбут, ыччаттарбыт эһээлэрин, эбээлэрин батыһан таххан онно сайылыыллара олус кэрэ, дьикти буолар. Оннуттан бу үгэс хайан да халҕанан үйэттэн үйэ бара туруоҕа дии саныыбын. Саха дьоно буоларбыт быһыытынан саха тыыннаах куттаах дьон буоламмыт сайылык диэн тылы өрүү истиҥник, чугастык ылынан сайылык күнүн кэтэһэбит уонна бу быйылгы сайылык өлгөм үүнүүлээх, үчүгэй мэччирэннээх, элбэх үүттээх, күһүн тиийэн элбэх продукциялаах буоллун диэн баҕарабын. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Сүөһүлэр барахсаттар сайылыктарын суолун бэркэ билэллэр, кинилэргэ да күүтүүлээх кэм буоллаҕа. Уһун кыһын устата иччэтэхсийбит сайылык биирдэ сэргэхсийэ түһэр. Үрэх бу боҕо, ата сүөһүлэр этэҥҥэ туораатылар. Уонна бу иһин олохпутун булан, биир киһи курдук үлэлээн хаамсаан тэрилтэбит уолаттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Онон сайын үчүгэйин барытын сомсон сүөһүлэрбит уойан-тотон аны күһүҥҥэ уонна өссө эбиллэн үлэбит өссө күүстээх үлэ бардын диэн баҕа санаалаах. Өлгөм үүт, эмис эт барыта сайылыкка баар. Өбүгэлэрбит ол да иһин сайылыкка тахсаллара. Биһиги сахалар төһө да аҕыйах ахсааннаах омук буолларбыт, бэйэбит ураты сүөһүлээхпит, сылгылаахпыт. Ханна да маннык омук суох. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн бүтэһик 80 сыл иһигэр аан дойду үрдүнэн отуттан тахса ынах сүөһү боруодата эстибит, сүппүт. Биһиги сахабыт ынаҕа инник дьылҕаламматын туһугар үгүс үлэ ыытыллар. Екатерина Захарова, Егор Маппаров, Саха телевидениетэ, Саҥа күн. Сахабыт сирин туруу үлэһит дьонноругар уруй айхал тылларын этэбит, уонна урутуруккаттан сайылык диэн биһиги өбүгэлэрбитигэр даҕаны, ийэлэрбитигэр, аҕаларбытыгар олус улахан суолталаах. Онон саха сүөһүтэ, бу сүөһүнү, сылгыны иитээһин өссө даҕаны биһиги олохпутугар, сахабыт сирин сайдыытыгар үгүс оруолу оонньуоҕа уонна сайдыы суолугар сирдиэҕэ диэн эрэллээхпит. Бүгүн биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов быһа холбонуоҕа уонна бу Ньукуолун күнүн көрсө, сайыны көрсө кини бириистээх оонньуу оонньотуоҕа. Ханатабыт кини Тыгын Дархан ресторан иннигэр баран турар, билигин сотору кэминэн олох аҕыйах мүнүүтэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги кини оонньуутугар кыттыһаҥҥыт, сүүйүүлээх оонньууга кыттыһан бириистэ сүүйүөххүт олус интэриэһинэй буолуоҕа биһигини кытта бииргэ буолан бу биэриини тэҥҥэ күҥҥүтүн саҕалаан. Бэлиэтээтэбит бириис олус үчүгэй, онон көхтөөхтүк кыттыҥ, күөх грантан тэйимэҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторо бүгүҥҥү Ньукуолун күнүнэн бар дьонноругар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ньукуолун отун оҕордохпутуттан олус ытыктабыллаах бырааһынньыкпыт буолар. Биһи холобура хайаан даҕаны айылҕаҕа тахсаммыт, кус миинин иһэммит, ньургуһуннарбытынан көрөн астынан улааппыт оҕолорбут, ол иһин бу Ньукуолун диэн биһиэхэ төрүт үчүгэй оҕо хааспытын санатар бырааһынньыкпыт диэхпитин сөп. Онон Саха сирин дьонугар оттон бу кыстыктан быйыл да наһаа тымныы, элбэх хаардаах кыһын ааста, ону Этэҥҥэ бара ааспыппытынан эҕэрдэлиибин. Онно сааспыт мичилийэ, чаҕылыйа өссө даҕаны кэллин, куораппыт сайда турдун, ырааһырдын, барыта этэҥҥэ буоллун. Бачча Николон күнүгэр сахам дьонугар эҕэрдэ кустан хайаан алаадьыты буһарарын, кустаах миин иһэрин барыгытыгар эҕэрдэлиэм этэ, үчүгэй сайыны баҕарыам этэ. Сахалар болыр болыргыттан Ньукуолуну биһи бэлиэтиибит. Үксүн сахалар бары даҕаны Ньукулай диэн ааттаахтарбыт. Онон бэйэ эмиэ Николаевналарбыт иккиэн. Онон барылтын бу Саха сирин олохтоохторун Ньукуолун бырааһынньыгын өссө биир хаары уулларан хаҥа хаарга киирэрбитинэн эҕэрдэлиибит. Хаамай биир хөбүлүр ытыктыыр өбүгэлэрбит бит үтүө хайынбык хайынды көстөр бырааһынньык буоллаҕа. Онон там түгэннэн туһанаммын мин эмиэ бу саха аналаах сахам дьонун бука барытын самаан сайын кэлбитинэн Ньукуолун күнүнэ тигисинэ эҕэрдэлиибин. Быйылгы хайыммыт өлгөм үттээх, эмис эттээх, быйаҥнаах буолуохтун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт, үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөҕүн. Онтон биһиэхэ манна устуудьуйабытыгар олус үчүгэй сахалыы оҥоһуктар тураллар. Бу Сардаана фабрика оҥоһуктара буолаллар. Сардаана фабрика элбэх сыл устата кыһыҥҥы, сайыҥҥы таҥас тигэн, дьон-сэргэ биһирэбилин ылан, үрдүк хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах, кыраһыабай көрүҥнээх атах таҥастарын оҥорон таһааран атыылыыр. Ыһыаҕы көрсө табаар бары көрүҥүн көрүҥүгэр чэпчэтии буола турар. Адрестара Полина Осипенко уулуссатын аҕыс дробь биир нүөмэрэ, төлөпүөн 8 962 733 77 уһун аҕыс, Киров уулуссатын сэттэтэ 8 932 318 68 62, адрестара Полина Осипенко уулуссатыгар уонна Киров уулуссатын сэттэтигэр баар диэн эһи ханаан биһиги бүгүн биллэрэбит. Сардаана фабрикаҕа тиийэҥҥит эһиги бу курдук сайыҥҥы таҥастары ылаҥҥыт үүммүт күнү олус үчүгэйдик көрсө. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күн. Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа пиргэ үлэлии хамсыы турар. Самаан сайынынан бука баргытыгар эҕэрдэ буоллун, чээлэй күөххэ үктэммит үтүө мааны күммүт бука барыбытыгар үчүгэйи эрэ аҕаллын. Онтон биһиэхэ быһа холбонууга корреспондент Дьулус Иванов тахсар уонна бэлиэр кини бирииһин кимнээх эрэ ылбыттар. Дьэрэ Дьулус. Биир идэлээхтэн өссө төгүл үтүө сарынан Дьокуускайга хайдары биле сайын кэлбит эрээрит, кыратык тымныы эрээри тулуйабыт. Онон биһиги кыйылаахтарбытын номнуо буллубут, холбонон бүппүтүн кэннэ бэлиэр кэллилэр. Онто бу үрдээх ыраас мааны пакета яха туттарабыт эҕэрдэ. Оното сайыҥҥылыы таҥнан тураҕат ким диэҥҥити баҕасы бэҕэтин билиһиннэрин онна хайдах чугас олоробут. Чугас олоробут. Мин аатым Евдокия Римовна Попова диэн. Кэргэним Попов Петр Дмитриевич диэн. Попов. Сөп. Ол үчүгэй саҥа күнү мэлдьи көрөҕүт. Күнү наар көрөбүт. Кус минэ истигит? Пока иһэликпит. Иһэликпит. Дьэ, билигин бүгүн оттон этэргалы хасардааңҥа халыккытыгар ипити сыпсылаас хаас минин иһэҕит буолаары буолан онто халама тиин барта алгыстанаҥҥыт этэргалы эһиги сайыҥҥыт быйаҥнаах буолун гына. Күндү көрөөччүлэргэ Саха сирин олохтоохторугар аймахтаргытыгар эҕэрдэҕитин тиэрдиҥ. Тера биһиги бу биэриини көрһаҕа күнтэн саҥа күнү көрө тураммыт үлэбитигэр тахсан иһэммит бу истэммин араараа тураммыт телевизорбин бу кэллибит мытта чугас соҕус олоробут инньэ гынаммыт туохта соһуйдуу да бэйэбит таны соһуйан хааллыбыт онон сахабыт сиригэр самаан сайын эргиллибитинэн самаан сайын саҕаламмытынан барыгытыгар эҕэрдэ чуолаан аймахтарбытыгар чурапчыларга Мэҥэ Хаҥаластарга Хаптаҕайдарга уонна Чурапчыларга уонна Сахам сирин үрдүнэн самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэ. Уоннаттан бу НБК үлэһиттэригэр маннык туох соһуччу маннык подарок оҥорбутун кэһии оҥорбуккутугар самаан сайынынан эҕэрдэлиибит эҕэрдэ эһиэхэ барыгытыгар этэҥҥэ буолун үчүгэй буолун. Махтал көрөсөрбү бар болон биһиги күннэтэ үлэлиибит үлэ һылыгар ото эһиги үлэҕитигэр баранар хойутаабатыгыт. Хойутаабатыбыт суох хойутаабатыбыт. Үлэ һылыгар этэргэ үлэ дьонугар эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун онно ханнык эйгэҕэ үлэлиигитий кистэл буолбатах былаана. Детскай садка. Ол үчүгэй. Эҕэрдэҕин этаан кылгастык. Сахам сирин дьонугар ити истин эҕэрдэ. Бу сир диор бар самый үтүөнү, кэрэни, дьолу баҕарабын. Ситиһиини барабын. Уонна самое главное туох болун, добрый болун. Наачый, Поповтар дьиэ кэргэттэригэр үсүтүгүлэ эҕэрдэ буолуохтун. Кинилэр биир бастакыннан бу Тыгын Дархан рестораҥҥа кэлэннэр үрдээчүй сахалыы набор ыллылар. Бу набору эһиги Тыгын Дархан рестораҥҥа күнү күн устата кэлэн амсайыаххытын сиэххитин сөп. Онно биллэн турар 12 чаастан бу тиэргэҥҥэ күн доҕоттор эһиэхэ анаан ярмарка буолар. Онон этэргэ сахалыы ас билип күүс сэниэ эһиэхэ эптин диэн биһиги баҕарабыт. Махтал тылы биирдэлээхпэр Аскалоҥҥа Ньургианаҕа биэрэбит. Көрөсөргө ситиһиилээх күнү. Махтал Дьулус, эһиэхэ эмиэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон дьэ олус үчүгэй бэлэҕи тутаннар биһиги көрөөччүлэрбит үөрбүттэр. Поповтар дьиэ кэргэттэригэр биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт өссө даҕаны биһиги ханаалбытын кытта куруук бииргэ буоларын саҥа күн биэриини көтүппэккэ көрөр буолун оччоҕуна эһиги өссө элбэх бэлэх тутуоххут. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 7-9 градус сылаас, Илиҥҥэр улуустарга 6-10 градус сылаас, Соҕуруу улуустарга 8-11, Бүлүү улуустарыгар 10-11, Өлүөнэ алын тардыытынан 5-7, Арҕаа улуустарга 11-13, Халмандир улуустарыгар 9 градус сылаас, итиннэ 4 градус тымныы, Дьааҥыга сорох сиринэн 1 градус сылаас, сорох сиринэн 4 градус тымныы, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 8-6 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 7-9 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Эҕэрдэбит эйэҕэс дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран билигин сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Саха сиригэр былытытан ардаҕы түһэрэр Як төрдөн сөмөлөт кэллэ. Президент Владимир Путин тус дьаһалынан Росгидромет киин анал көтөр аала икки сылын ойуур баһаарын бохсууга көмөлөһөр. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл сайын республикаҕа уоту умуруорууга икки көтөр аалы туһаныахтара. Ол курдук бэс ыйын саҥата Полярные авиалинии компания тыыласпыт, ардаҕы түһэрэр анал сөмөлүөтүн кэтэһэллэр. Бу көтөр аал кэллэҕинэ ойуур баһаарын умулларарга эрэ буолбакка, курааннаабыт улуустарга былыты ыттаран ардаҕы түһэттэриэхтэрэ. Оччотугар тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар биллэ көмөлөөх буолуо диэн Ил Дархан бэлиэтээтэ. Саха сирин служба спасенията заказчигынан буолан, бу сөмөлүөт бу бу бүгүҥҥэттэн Саха сирин территориятыгар үлэн киирэн барыаҕа. Бу сөмөлүөт устуруга буллаана бу тыа баһаардарын, ландшафтный баһаардарын, тыа баһаардарын охсуһууга уонна превентивно девикалык превентивно для снижения класса пожароопасности диэн бу үлэ барыаҕа. Максим Кирович Амосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэххэ туттарсыы бэс ыйын хүрбэ күнүттэн саҕаланыа. Кэлэр үөрэх дьылыгар уопсай 4400-тэн тахса бюджет миэстэтин тыырдылар. Маны сэргэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар туспа миэстэ көрүллүө. Ону таһынан үрдүк үөрэх кыһатыгар бакалавр уонна специалитет программатынан 15 саҥа хайысханы арыйыахтара. Сыллата медицина институтугар уонна математика, информатика институтугар киириэн баҕалаах үгүс. Бу сайын икки аҥар тыһыынча эдэр киһи тутар этэрээккэ киирэн көхтөөхтүк үлэлиэҕэ. Эдэр дьон араас хайысхаҕа, ол иһигэр тутууга барыаҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар көмөлөһүөҕэ, оҕо лааҕырдарыгар баһаатайдыаҕа, өссө поездка дьону атаарааччынан үлэлиэҕэ. Маны таһынан Камчаткаҕа балык собуоттарыгар барыахха сөп. Билигин устудьуоннар тутар этэрээттэргэ суруйтараллар, маныаха уолаттары тутуу үлэтигэр ыҥыраллар. Даҕатан эттэххэ, устудьуоннар сайыҥҥы үлэҕэ ортотунан отуттан 105 тыһыынчаҕа тиийэ хамнастаналлар. Устудьуоннар этэрээттэригэр проводниктар диэн баар буоллар кинилэр буоллаҕына биһиэхэ пассажирскай вагоннарга проводник быһыытынан үлэлии барыахтаахтар. Эмиэ үөрэхтэрин ааһа дьаллар бастакы холонуулара буолан долгуйаллар аҕай. Онно тэҥҥэ үлэлии барыахтара диэмит биһи эрэнэ кэтэһэ сылдьабыт. Онон таһынан биһиэхэ бу былырыыҥҥыттан саҥа эмиэ үлэлээн саҕалаабыт трудовые отряды подростков диэн бар. Ол холобура биһиги 14 саастартан 17 дылы дворовой вожатый быһыытынан үлэҕэ үлэлии барыахтаахтар. Эһиил Дьокуускайга ыытыллыахтаах Азия оҕолоро оонньуу талисманын талар куоластааһын саҕаланна. Уопсайа 60 үлэ киирбититтэн дьүүллүүр сүбэ 5 бастыҥы талан куоластааһыҥҥа таһаарда. Ол иһигэр Бизон, Моҕотой, Сэлии оҕото, Алдан уонна Лена диэн ааттаах оҕолор итиэннэ киис талисмантан биири талан ылыахтара. Куоластааһын бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ВКонтакте платформаҕа ыытыллыа. Улуу тренер Дмитрий Коркин туһунан уус-уран киинэни устуохтара. Бу күннэргэ оруоллары толоруохтаах дьон аата билиннэ. Бу киинэни Михаил Лукашевскай режиссердаан устуо, Дмитрий Коркин оруолун республика түлэх артыыһа Иннокентий Луковцев оонньуо, оттон Павел Пинигины Гаврил Минкеров, Роман Дмитриевы Семен Лукин уонна Александр Иванов оруолун Дьулусхан Андросов толоруо. Маны сэргэ уһуллуохтаах киинэ ис хоһоонун бигэргэттилэр. Сценарийы суруйууга биллиилээх тренер огдообото Александра Коркина, Олимпиада чемпиона Павел Пинигин уонна Олимпиада призера Александр Иванов көмөлөстүлэр. Үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү дьонум, күндү дьоннорбут, Саха сирин дьонноро, бу Ньукуолун биһиэхэ саамай үөрүүлээх бырааһынньык. Биһиги уһун кыһыны туорааммыт, этэҥҥэ туорааммыт күөххэ үктэнэбит. Уонна эһитини бу күөххэ үктэммиккитинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна доруобай буолун, дьоллоох буолун, оҕолоргут сиэннэргит ситиһиилээх буоллуннар, бары олохпут тубустун. Уонна этиэм этэ биир бу сайын бу дьылга кыайыы буоллун, оҕолорбут, саллаат уолаттарбыт төннөн кэллиннэр, биһи аймахтан элбэх оҕо бардылар. Уонна кинилэр этэҥҥэ буолаллары баҕарабын. Бары үчүгэй кытта. Барыларыгар Ньукуолунан эҕэрдэ буоллун, уонна үчүгэй айым буоллун. Ньукуолун күнүнэн барыгытын аҕандалиибит. Привет, привет, дьэ. Этиэхпин баарам үчүгэй сайыны, сылаас. Бу сайын барыта үчүгэй буоллун, табыллыы буоллун, дьарыктаах буолуҥ уонна барыбытыгар эйэлээх олох буоллун. Көхөк төмөпүтүнэн итиистин эҕэрдэлиэхпин баҕарыам. Баҕарыам этэ кэлбит сайыҥҥа үчүгэйдик сынньанныннар. Саха сиригэр Ньукуолун күнэ кэлбитинэн олохтоохтору ититик истинник эҕэрдэлиибин. Күөхөк тэмиппитинэн этэҥҥэ кыһыны атаарбыппытынан уонна кытаанах доруобуйаны баргытыгар дьоллоох стабильнай олоҕу баҕарабын. Өссө түгөл үтүө сарсырдынан күндү көрөөччүлэр эһиги саамай эрдэһит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Онтон хас сыл аайы республикабитигэр бу муус барыыта, халаан уута улахан тургутууну аҕалар. Бүгүҥҥү күҥҥэ халаан уута хайдаҕый, билигин ону билсиэхпит биһиги быһа эпииргэ Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин Саха сиринээҕи сүрүн управлениетын пресс-сулууспатын салайааччытын кытта Ксения Александровна Рахматуллиналыын быһа эпииргэ холбонобут. Ксения Александровна, доброе утро. Вам слово. Доброе. На территории Якутии у нас сохраняется подтопление в населенных пунктах Сите, Чегда, Кобяйского района, в селе Амга и Чапчулган Амгинского района и в селе Арбын Намского района. У населенного пункта Зырянка уровень воды составляет 622 сантиметра, сохраняется подтопление взлетно-посадочной полосы аэропорта. Спасательными МЧС России и службы спасения Якутии оказывается вся необходимая помощь населению. Работают комиссии госорганов власти по подсчету ущерба в результате весеннего половодья. В частности, по гидрологической обстановке на реке Лена активная фаза ледохода проходит на территории Кобяйского, Намского районов и в городе Якутск. В пределах Ленского и Олекминского районов наблюдается понижение уровней воды. Нижняя кромка ледохода у устья реки Вилюй, а верхняя у города Якутск. Протяженность составляет 400 километров. За сутки ледоход продвинулся на 60 километров. На участке Покровки, Якутск, Кангаласс с 19 по 20 мая наблюдалось формирование максимальных уровней воды при ледоходе и с выходом воды на пойму потопление пониженных участков местности вне дамбы. В ближайшие сутки двое спад уровней воды продолжится. На участке Жиганск, Джарджан 22-24 мая ожидается подвижка льда, вскрытие реки в Булунском районе ожидается 30-31 мая. На реке Алдан ледоход вышел уже в устье. На реке Амга сохраняются высокие уровни воды с подтоплением пониженных участков местности. Вот, в частности, у населенного пункта Амга уровень воды составляет 938 сантиметров, при критическом 925. Продолжится суточный рост уровня воды от 10 до 20 сантиметров. Также у населенного пункта Харбалах уровень воды составляет 968 сантиметров, при критической 1000 сантиметров. Гражданам следует подготовиться, да, к действиям по эвакуации и размещению своих личных вещей. На реке Вилюй активная фаза ледохода проходит на территории Кобяйского района, нижняя кромка вышла в устье, верхняя у населенного пункта Хатыркхамо. Уровень воды составляет 1084 сантиметра, при критической 1158 сантиметров. В ближайшие сутки ожидается продвижение ледохода уже в устьевую часть реки. На реке Колыма активная фаза идет по территории Среднеколымского района. Нижние и верхние кромки у населенного пункта Среднеколымск. Уровень воды 853 сантиметра, при критической 1200. Протяженность 130 километров. На реке Березовка, это правый приток реки Колыма, уровень воды в населенном пункте Березовка составляет 1002 сантиметра, при критическом 1000. В ближайшие сутки рост уровня воды продолжится с подтоплением пониженных участков местности. В верхнем течении реки Адыча наблюдаются подвижки льда и рост уровня воды. На участке реки Яна, Верхоянск-Батагай, в пределах Верхоянского района, суточный рост уровня воды составляет 5,30 сантиметров. В ближайшие сутки двое ожидается вскрытие реки на участке Верхоянск-Батагай, и это на двое суток раньше нормы. На реке Индигирка и ее притоках преобладает подъем уровня воды с интенсивностью от 10 до 40 сантиметров, отмечается закраина и вода на льду. На участке Усть-Мера-Усть-Мома 22-23 мая ожидается подвижки льда. В целом у нас сохраняется достаточно напряженная обстановка, да, гидрологическая, поэтому гражданам не следует расслабляться, быть готовыми к эвакуации. Спасателям будет оказываться вся необходимая помощь. Также начинает свою работу уже комиссия по подсчету ущерба. Можно воспользоваться государственными услугами или же обратиться через администрацию. Ксения Александровна, благодарим за информацию. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук биһиги каналбытыгар саҥа күн биэриигэ күн ахсын ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ бүгүҥҥү туругу билиһиннэрэллэр. Ити этэн аһарбытын курдук уу барда диэн уоскуйан хаалар ончу сатаммат, куруук бэлэм буолуохха наада уонна эһиги даҕаны үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт хара уута диэн баар. Ол эмиэ кутталы үөскэтиэн сөп, онон бэлэмнээх олоруҥ. Эһиги муус барыытын бу Саха.gov сайтынан көрүөххүтүн сөп. Онтон бу муус барыытын бүтэһик түһүмэҕэ этэҥҥэ ааһарыгар баҕара хаалабыт. Оннук. Онтон биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра Ситим диэн саха норуотун номохторугар уонна үһүйээннэригэр өлбөт-сүппэт олоҥхотугар олоҕурбут аныгылыы көрүүлээх испиктээкили үҥкүү имигэс хамсаныытынан көрдөрөөрү бэлэмниир. Туруорууга Борис Эйфман аатынан Санкт-Петербурдааҕы государственнай академическай балет театрын хореографтара үлэлэһэллэр, сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Ханнык баҕарар омук үйэлэртэн үйэлэргэ төрүт үгэһин сүрэҕэр-быарыгар, өйүгэр-санаатыгар илдьэ сылдьыбыт буолан, норуот быһыытынан сүппэт айылгылаах. Сыанаҕа саҥа тахсар спектакльгэ Өлүөнэ туруук хайаларыгар өбүгэ саҕаттан кэлбит устуоруйа кэрчигэ бүгүҥҥү күнү кытта ситимнэһиитэ көстүөҕэ. Бу Өлүөнэ очуостарыгар баар бу уруһуйдар бааллар диэн наскальные рисунки диэн нучалыыта наһаа да дириҥ ис хоһоонноох бу хамнаныылар тустарынан бу баар эбит эһиги очуостаргытыгар ол туһунан биһиги маннык туох көрдөрүөхпүтүн сөп диэн спектакль. Борис Эйфман аатынан Санкт-Петербурдааҕы балет театрын биллэр-көстөр хореографтара кэргэнниилэр Олег Марков уонна Вероника Кулагина саха төрүт культуратыгар интэриэстэнэн Сылы быһа үгүс кинигэни ааҕан үөрэтэн баран спектакль туруорарга тылламмыттар. Көрөөччүгэ күүстээх таптал, имэҥнээх иитин, куһаҕан тыын, сырдык күүһү кытта охсуһуутун пластика тылынан уратытык, саҥатык тиэрдэр баҕа санаалаах үлэлии сылдьаллар. Я очень боялся, когда ехал сюда, что Мне придется очень много и долго учить свой хореографический текст с артистами, потому что хореографический текст у меня непростой, он сложный, современный, с элементами современными, с движениями необычными. И я просто поражен, насколько здесь быстро адаптирующиеся артисты. Норуот дьиҥ историятын көрдөрөр-иһитиннэрэр, билиһиннэрэр сыалтан спектаклы инникитин Арассыыйа аан дойду былаһааккаларыгар таһаарар баҕалаахтар. Тыйаатыр солистара Эдуард Жирков уонна Василий Эверстов туруоруга биир саамай суолталаах уонна киин оруолларга талыллыбыттар. Отрицательный оруол оонньуубун. Абааһы. На бу спектакльга такына топ була ди. Бэйэхэ саҥа була ди. Балет балет курдук. Рейбаны сымнаҕас, эмиэ да сымнаҕас буолуохха наада, эмиэ да физически күүстээх буолуохха наада. Биһиэхэ буоллаҕына пластика өттүнэн саҥа итинник туох спектакль буолар. Бу соҕуруу дойдуттан кэлэн туруораллара үчүгэй. Бастакыбын ити абааһы оруолун оонньуубун. Инники атын оҕус оруоллар оонньуур этим. Научнай консультант быһыытынан үҥкүүнү дириҥник үөрэппит, чинчийбит искусство доктора Ангелина Лукина сыананы киэргэтиигэ уонна көстүүмнэргэ худуоһунньук Екатерина Шапошникова үлэлэһэллэр. Онтон тыаһын-ууһун Иркутскайтан хампаһыытар Ян Куруль таҥар. Кырыымпа, хомус, дьаҕа, онтон да атын охсор-тэбэр музыкальнай үстүрүмүөннэри виолончель, скрипка, саксофон матыыптара ситэриэхтэрэ. Ситим спектакль Суорун Омоллоон театр сыанатыгар бэс ыйын алта күнүгэр тахсыаҕа. Юргана Егорова, Туяра Федорова, Георгий Григорьев, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэр биһиги WhatsApp нүмердээхпитин өссө түгүл санатабыт. Биһиэхэ иһитинэриилэр киирэ тураллар. Олус диэн ааҕыахпытын баҕарабыт. Ол эрэн оттон быыс буларбыт кэмчи оҕус хороҕор буолааччы. Ол гынан баран бу түгэҥҥэ быыс буллубут диэн үөрүүлээх сонуну эһиэхэ этэбит. Күн бэҕэһээ биһиги Ньукуолун Чэчээринньигин бэлиэтээппит, онуоха Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Холгума нэһилиэгэр ыам ыйын сүрбэ биир күнүгэр аҕам саастаах дьонугар Ньукуолун Чэчээринньигинэн сибиэһэй кус миинин өрөн, саламаат буһаран, алаадьы сырдьыгынатан күндүлээтилэр. Нэһилиэк баһылыга Гаврил Степанович Ефимов спорт уонна култуура өттүгэр активист, актыбыыс дьоҥҥо махтал суруктары туттарда. Үтүө дьыалаҕа кыттыбыт кус бэлэх туттарбыт нэһилиэкпит булчуттарыгар уонна түөлбэбит салайааччыларыгар барҕа махталбытын биллэрэбит, барыгытыгар чөл туругу, этэҥҥэ буолууну баҕарабыт, сайыммыт өлгөм үүнүүлээх, уйгулаах, быйаҥнаах буолун диэн быһассарда сонунун Яна Дмитриевна Холгуматтан үллэстэр. Онон Яна Дмитриевнаҕа эйиэхэ сонунун иһин барҕа махтал уонна бу курдук Ньукуолун Чэчэринньигин күн бэҕэһээ бэлиэтээбиттэр. Сайын барахсан итии да итии буолуон сөп эбэтэр самыырдаах да сымыырдаах буолуон сөп. Онно биһиги хайдах таҥныахтаахпытый диэн ыйытыкка сотору кэминэн хоруй истиэхпит. Бу сайын хайдах өҥ-дьүһүн муодаҕа кэлэрин сотору истилиис кэлэн сүбэлиэҕэ, кэпсиэҕэ. Онтон бүгүн биһиги эттибит Ньукуолун күнүн уонна сайылык күнүн бэлиэтиибит. Биһиэхэ манна көрөөччүлэрбит хаартыскаларын үллэстэллэр. Сарсыарда сандала остуолларыгар алаадьылаах, күөрчэхтээх бу сарсыардаларын көрсөннөр аһылыктана олороллор эһиэхэ минньигэстик аһаан диэн этэбит. Дорооболорун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Сэдэх ыарыылаах оҕолорго искэннээх сэлликтээх дьоҥҥо үүт бороһуогун уонна иҥэмтиэлээх аһылыгы оҥорор тэрилтэлэргэ бэриллэр чэпчэтиилээх кредит бэрээдэгин дойду бырабыыталыстыбата кэҥэтэн биэрдэ. Докумуоҥҥа сурулларынан туһааннаах аһылыгы оҥорон таһаарааччылар тутар эбийиэктэригэр биэрбит кредит болдьоҕун аҕыстан 12 сылга диэри уһатан биэриэхтэрэ. Олоҥхо энциклопедията Олоҥхоһуттар диэн кинигэ бастакы туома быйыл бэчээттэнэн тахсыа. Оттон иккитинчи хүрбэһэтти сылга диэри уопсайа биэс туому таһаарыахтара. ХИФУ иһинэн үлэлиир Олоҥхо института хомуйан таһаарбыт үлэтэ эпоһы үөрэтэр наукаҕа сэдэх. Ол курдук бу иннинэ норуот эпоһын үөрэтэн, биир тиһиккэ киллэрбит холобурдара суоҕа. Бөдөҥ таһаарыы бастакы туомугар сэттэ сүүсчэкэ олоҥхоһут туһунан суруйууну киллэрдилэр. Республикаҕа оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ барыта 11 тыһыынча сайаапка киирбититтэн 1390 путевканы байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар ананна диэн үөрэх уонна наука министрэ Ирина Любимова иһитиннэрдэ. Кини эппитинэн, Ил Дархан ыйааҕын толорон тыһыынчаттан тахса байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро уһуйаан төлөбүрүттэн босхоломмуттар. Бэһистэн 11-ис кылаастарга диэри тыһыынчаттан тахса оҕо оскуолаҕа босхо аһылыгынан хааччыллар. Ону тэҥэ 130 оҕоҕо тус сыаллаах үөрэххэ дуогабар түһэрсиллибит. Орто уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар үөрэнэр 368 устудьуоҥҥа үрдэтиллибит стипендия төлөнөр. Куорат олохтоохторун тыаҕа, ойуурга анал сынньанар сирдэрин олохтоох дьаһалта быһаарда. Ол курдук Покровскайдыыр суол 25 километригэр баар Синньигэс диэн ааттанар күөл хаҥас өттүгэр, маны сэргэ бу суол 22 километригэр, ону тэҥэ Намныыр суол 22 километригэр уонна Кангалаас бөһүөлэгэр чоҕу тиэйэр анал причал кэннинэн дьон-сэргэ сынньаныан сөп. Ол эрээри манна кутааны оттор кыккыраччы бобуллар. Онуоха анал миэстэни оҥорон бэлэмниэхтэрэ. Үлэ квартала креативнай кластер сонун көрүүлээх, айар дьоҕурдаах эдэр дьоҥҥо анаан аанын тэлэччи арыйда. Киинэ, анимация, медиа, сыыппара контена уонна дизайн курдук аныгы хайысхаҕа ылсар урбаанньыттар үлэлэрин саҕалаатылар. Барыта 105 резидент кэскиллээх толкуйун, бырайыагын олоххо киллэрэрэ тэтимириэ. Кластер офистара хайысхаларынан аттарыллан үлэлиир, манна аныгы технологиянан хааччыллыбыт тэриллэр, хромакей павильона, өҥү-дьүһүнү тупсарар, виртуальнай киинэни устар студия, 3D анимация уонна да атын хостор бааллар. Кластер маны таһынан араас лекция, быыстапка, кэмпириэнсийэ, кэнсиэр ыытар анал саалалардаах. Бу билигин буоллаҕына 2003 сылтан уже тэрилтэ курдук үлэлээммит киинэлэри уһултаан саҕалаандырбыт. Холобура, былырыын үллэрээ сыл ол иннинэ рекламаларынан, YouTube блогтарынан инжектанар булахпытына, былырыын документальный киинэлэри оҥорор толуур буолахпытына, быйылгаттан ыла уже полнометражнай киинэлэри оҥортулуохтаахпыт диэн үлэбитин хаалаатыбыт. Президент хайдах буолбуккутуй? 2022 сыл бүтүүтүгэр Квартал труда диэн аһыллыбытын аһыллыахтааҕын билбиппит. Уонна ол хаҕана бу Квартал труда туһунан интернекке көрдөөммүт контакты нашли уонна хуруйталаабыппыт. Саха фильм компания ыам ыйын 23 күнүгэр Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт диэн үгүс көрөөччү кутун туппут уус-уран киинэни мөлтөхтүк көрөр дьоҥҥо анаан көрдөрүөҕэ. Киинэ анал тифло комментатордаах буолуоҕа. Бу үлэни көрбөттөр библиотекаларын методиһа Евгения Потапова оҥордо. Оттон дьоруойдар саҥаларын Саха театрын артыыһа Татьяна Легантьева сахалыы саҥарта. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үөһээ Бүлүү Өргүөт нэһилиэгэр Сырдык вокальнай инструментальнай ансамбл төрүттэммитэ олус ыраатта. Манна элбэх талааннаах дьон ыллаан, оонньоон ааспыттара. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Ансамбл тыас-уус саҥа сүүрээннэригэр холонор, билигин блюз музыкатын чинчийэллэр. Барыта авторскай ырыалары ыллыыр буолан, истээччилэр сэҥээрэллэр. Өргүөт кулубугар араас инструменнарынан хааччыллыы үчүгэй буолан, араас матыыптаах ырыа барыта сатанар. Ама сүүрээн киириэхчэ буолла быһыылаах. Бу уолбут рэбин оҥордубут рэп хайысха. Ону боруолаан көрүөхпүт. Онтон реакция дьон реакцията көрүөхпүт. Биһиэнэ буоллаана устуһоос музыка буолла блюз, рок блюз хайысхалаах. Инньэ тэһин өйдүүллэр ини. Биир үксүн оннук. Оттон иһин өйдөнөрө буолуо диэн. Театр инструменнэр барыта баар курдуктар. Ол эффекттэр мохтар. Аппаратура теоретическтар бааллар. Сыйа баайа туорсан иһип. Тух рабочий момент. А бу атын ин ти кимнээх айталлары чолбоннору кытта тэҥҥэ тыата сылдьыбыт Чысхаан группата барат. Биһи туохтарбыт дьаххойбуча аймахтарбыт иин диэби курдук барыта кинилэр эмиэ үрдээн бу республикатынан гастроллаабыт бу ити ити хаҕанааҕы музыканнарга музыканнар билэр дьоннор этэ. Андрей Николаев, бу Гольдеров Стас. Станислав аҕата Федор Гольдеров алайан үлэлээччибитэ. Бу ол хаҕана бу Николай Пономарев кэлэн эмэ кинилэргэ матыата сылдьыбыт эбит, оказывается, кэлин билэбит буоллаҕа. Уонна ини-бии Дмитриевтэр дэнэр бааллар кинилэр ырыаларынан үксүн биир үксүн тыата сылдьыбыттар. Олунньу ыйтан бөлөҕү Николай Пономарев дьарыктаан саҕалаабыта. Кини уһуйааччы быһыытынан элбэх вокальнай-инструментальнай ансамбллары кытары үлэлэспитэ. Киһи баарын сухарыттан хайыыр буоллаа дии. Ин биир киһи туоҕунан эрэ дьарыгырар, киһи тугунан эрэ дьарыгырар буоллаа дии. Ким уһанар, уһанар, ким уруһуйдуур, уруһуйдуур. Ким музыканнан дьарыгырар, музыканнан дьарыгырар. Киһи тыыннааҕын тухары тэҥ биир баар буолар. Оо, быйыл буоллаҕына тугунан хаар айан диэн уонна төрөөбүт көҥүлэн диэнэ Сунтаар фестивалыгар баран кыттан кэлбиппит. Үчүгэйдик кыттан кэлбиппит. Аҥардыы үөрэнэн эрэллэр этэ уолаттар. Эрчиллэн эрэллэр этэ аны тиийэммит. Ый биир ый эрчиллэн бараммыт тиийэн. Наступайдаан кэлбиппит. Эн сэҥээрии эҥин тугун ылбыппыт. Тыас-уус үчүгэйэ наада буолла, эффектэр наадалар. Үчүгэй ударнай наада, клавиша наада, инструменнар тиийбэттэр, эффектэр тиийбэттэр. Сырдык ансаамбыл инникитин да былааннара киэҥ, сотору кэминэн улахан кэнсиэр тэрийээри сылдьаллар. Тыыннаах музыка алыптаах доҕуһуолларын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр бөлөхтөр норуот кутун-сүрүн таарыйаллар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Тыа сиригэр маннык курдук вокальнай, инструментальнай ансамбллар сайдан иһэллэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээх уонна үгүс көлүөнэ ыччакка холобур буолаллар. Уонна бу Үөһээ Бүлүү улууһа маннык рок бөлөхтөрүнэн аатырыан аатырар холобура ити Чолбон, Байанай буоллун Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх бөлөхтөр буолаллар. Онон Үөһээ Бүлүүлэргэ уруй-айхал. Бүгүн Ньукуолун күнүнэн итиэннэ сайылык күнүнэн эҕэрдэлээн туран көрөөччүлэрбит чугас дьонноругар эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биир эҕэрдэни хаартыскалаан туран ааҕарбытын ааҕарбытыгар ааҕабыт. Самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлээн туран куоракка олорор балтыбытын Саха Республикатын итиэннэ Арассыыйа медицинэтин туйгунун бастакы нүөмэрдээх республиканскай балыыһа терапевт бырааһын Саргылаана Иннокентьевна Павлованы төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары кэрэни, эҕэрдэни кытта Чурапчыттан эдьиийдэрэ Антонина уонна Оксана диэннэр баһастарда эҕэрдэлэрин ыыталлар. Итиэннэ биир эҕэрдэни эмиэ ааҕыаххайын. Тапталлаах дьүөгэбин Татьяна Васильевнаны Орто Халыма улууһун Эбээх олохтооҕун төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин, кытаанах доруобуйаны, тапталы, Дьолу баҕарабын диэн туран эмиэ көрөөччүбүт бу сарсыарда биһиги биэриибит нөҥүө чугас киһитигэр Татьяна Васильевнаҕа эҕэрдэтин ыытар. Бу курдук бу сарсыарда биһиэхэ Ньукуолун күнүнэн үгүс элбэх эҕэрдэ киирэр да киирэр хаартыскалаан даҕаны ыыталлар. Манна көрөөччүлэрбит хаартыскаларын ыыталлар көрдөрөххө. Онтон маны курдук эҕэрдэлэргитин ыыта олороруҥ, өссө даҕаны баҕар бириэмэ буллахпытын ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бу соторутааҕыта Покровскайдыыр суолга бараһыртым. Дьэ, онно ньургуһун да ньургуһун эбит ити Владимировка таһыгар. Мен хаһан даҕаны иннигэр элбэх ньургуһуну көрбөтөҕүм, олус диэн соһуйбутум. Онон дьэ бу сандал сааспыт. Уонна бу хаартысканы көрдөрүөххэ да, кус ду, хаас ду. Аха, бу арааһынайдаан буһараллар дии, дьоннор куһу духовкаҕа даҕаны, ууга даҕаны мииннээн буһараллар. Олох сиэх курдук. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэр, онтон саха ырыатыгар үгүс элбэх хит ырыаны киллэрбит, үгүс кылаатын киллэрбит биһиги мелодистарбыт күн бэҕэһээ ырыа күнүн бэлиэтээтилэр. Өссө төгүл ырыа күнүнэн бука барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон биһиги ырыа айааччыларбыт араадьыйа долгундарынан да буоллун, телевидениеҕа даҕаны саҥаттан саҥа ырыаларын сүрэхтииллэр. Онтон бу Наталья Кривошапкина Далаана ырыаларын эһиги букка бары кэриэтэ билэр буолуохтаах. Кини бэйэтэ эрэ буолбакка, атын да ырыаһыттарынан бэйэтин ырыаларын эһиги истэн көрөн билэҕит. Уонна Наталья бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарданан. Аха, онтон бары билэрбит курдук бүгүн Ньукуолун уонна биһиги сайылык күнүн бэлиэтиибит. Онуоха дьоттон эһиги дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бу күнү хайдах бэлиэтиигитий? Оттон саха буоларбыт быһыытынан бүгүҥҥү күнү маанылаах остуолбутугар туох баар сахалыы аһы барытын астааччыбыт. Алаадьы буоллун, кус буоллун, дагда, саламаат барытыттан сахалыы аһылык буолар аһа. Эйигин ол үчүгэй хаһаайка диэн билэбит. Бу социальнай ситимнэринэн да көрдөххө, ас арааһын барытын астыгын баҕалаахчы. Ото бириэмэ баар булаан астыырбын сөбүлүүбүн аһа. Онно бу самаан сайыны көрсө олус үчүгэй сип-сибиэһэй бэйэн тылларгар, бэйэн матыыпкар ырыа айан таһардын. Бүгүн оттон биһиги биэриибитигэр, саҥа күн биэриитигэр бүгүн көрөөччүлэр хаҥа боруолуу сылдьар ырыаны истиэхтэрэ. Биһиги биэриибит нөҥүө сүрэхтэниэҕэ. Бу ырыа туһунан кылгастык кэпсиэххэ. Оттон бу ырыа былырыын айыллыбыта эһэп. Ол эрэн буллаҕына киэҥ бу эйгэҕэ тахха илик этэ. Былырыын буллаҕына улахан цветочный марафоҥҥа кыттыбытым сөп. Ол онно Ольга Птицына диэн дьүөгэм көҕүлээн ыыппыта. Онно бу марафоммут туһунан, сайын кэлиитин туһунан сибэкки ыһыаҕа диэбит курдук маннык ырыа айыан дуо диэн маннык кини хайаабыта. Хайдар маннык санаа киллэрбитэ. Онно мин өр өтөр буолбатаҕым. Ырыа түргэн баайдык бэйэтэ төрөөн кэлбитэ. Онтон былырыын аранжировкатын Люба Лопатина оҥотторбутум уонна хаһан отун бу ырыа буһан ситэн тахсыаҕар дылы сайыммыт бүтэн хаалбыта. Ол иһин былырыын успейдаабатахпыт, онно быйыл бу дьэ куолас устан, ситэрэн-хоторон ырыа бу бэйэтэ дьэ кэмигэр таҕыста. Ырыа аатыттан даҕаны таһаардахха эн сайыны кыска холуур эбиккин дьэ. Дьэ тоҕо? Атын нарын намчы бу сибэкки курдук сибэккинэн симэнэн көҕөрөн тиийэн кэлэр сайымыт булаай. Ол иһин күн күлэрэ, күн килбигэ, күн сылааһа барыта бу иһин биир дьахтар ийэтэ буолар буллаҕа диэһэ. Ийэ курдук. Күн ийэ диэбитчэ холобура ол иһин сайыммыт биһиэхэ кыыс курдук. Амарах сайаҕас. Амарах, амарах сайаҕас. Сөп, онтон эн ырыа айааччы буолаҕын олус элбэх хит ырыаны таһаарбыккын өссө төгүл хатылаан этиэхпин баҕарабын. Уопсанан ырыаны хайдах айаҕыный бу? Хаһан эрэ эмиэ социальнай ситимнэргин хаһалароммун маннык диэн таһаарбыккын өйдөөн кэллим. Айылҕаттан күүс ылабын диэн. Айылҕаттан күүс ылабын аха. А так ырыа айарбын 2001 сылтан саҕалаабытым. Быйыл номнуо бу хүрбэ икки сыл буолла. Онуттан бу төгүрүтэммит хүрбэ сыл диэн бэлиэтиибит. Быйыл бу бэс ыйын 11-12 күннэригэр Суорун Омоллоон аатынан операнна балет театрыгар улахан икки күннээх түөрт улахан түһүлгэм айар киһилэрим буолаар тураллар. Онно тубу кэлиэхтэрэ артыыстарым, мин ырыаларбын толорор хүрбэ артыыс бар бу саха Ол эрэн бу күн ким кыахтаах ким кэлэр хорохтор хуох буолаллар. Онуттан 16 киһи артыыс кэлиэхтээх. А так бу 105 ырыа сурулунна. Бу сыллар тухары. 2-бир ылтан. Аха, сүрбек киһи тухары 105 ырыа. Ол барыта тахсыбыт ырыалар дуо битер? Барыта тахсыбыт ырыалар, ол иһин холобура биирдии артыыс биирдии ырыа буолбакка, үстүү, түөттүү, биэстии, алталыы, хэттели хорохтор уонну дарын толороллор. Олус үчүгэй. Онно өксүө ол хороҕун улахан аҥаарын бэйэм толорорум, онно бу саха хирин биллиилээх артыыстара, саҥа саҕалааччылардаҕаны үтүөлээх да артыыстар бааллар, элбэх биллиилээх ырыһыттар. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги Далаана толоруутугар самаан сайын кыыс сайын диэн саҥа сипсибэһи ырыатын истиэхпит. Онтон биһиги манан биэриибитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Өссө төгүл самаан сайынынан эҕэрдэ! Аптаах сарсыарда күн тыкта, Сайын кэллэ кэллэ диэтэ, Сырдык санааны тыннан, Айылҕаны тылыннаран, Чэлэй күөх сирим кэрэҕин даҕаны, Саха санаатын саймардан, Долгун хонууну хамсатан, Сүрэҕи үөрдэ, эн кэллин кыыс сайын, Киэркэйэҥҥин сибэккинэн симэнэҥҥин, Аласай аймах мустан, Ыһыах ыһар кэмэ үүннэ, үүннэ, үүннэ. Салгын сыта арчылана, Күөх унары тэнитеңҥин, Ураты холку туруктаах, Сиги кэһэн сайҕанабын, Чэлэй күөх сирим кэрэҕин даҕаны, Саха санаатын саймардан, Долгун хонууну хамсатан, Сүрэҕи үөрдэ, эн кэллин кыыс сайын, Киэркэйэҥҥин сибэккинэн симэнэҥҥин, Аласай аймах мустан, Ыһыах ыһар кэмэ үүннэ, үүннэ, үүннэ. Чэ